Bella a tutti da Borkmods, eccoci qua in questo nuovo LTS, questo LTS è stato creato, se non mi sbaglio, da Vasconi Ed è BMX contro Zentornina, regà Andiamo E la miseria, già parto, no? Ehi, ehi Aspettate, altri? Altri sui, schiacciamo sto signorino intanto Intanto fatemi schiacciare Certi signorini Che se lo meritano Pur avviso, però Aspettate, dove, regà? Ok Oh Ah, regà, ma quanta vita c'avete, oh? Oh, tutte e due, buono, buono Doppietta, regà Aspettate, qua c'è Ah, no, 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 non si può passare, eh Allora Due piccole kill ce l'abbiamo, regà E questo è l'importante Qua c'abbiamo un'altra preda Che l'hanno preso Era Nicolas Ai, ai, aia Questo arriva alle armi, eh Ehi, baccaro Mia la kill a baccaro Ok, zitti, regà Pauro fatpluto che lo becchiamo all'ultimo Ci voglio, credo che è riuscito L'hanno preso Eh, però senza BMX Mesa non può fare niente, eh Non credo, regà Aspettate Credo che non Possa fare Assolutamente Niente Non lo so, regà Non ho idea Mi fate Mi fate rimettere bene cortesemente Allora, ne rimane un altro, regà Non ho preso Pressor Mi sa che là sono riusciti a cittare Grazie Horus Non era Fat Pluto quello, regà Ci ho capito niente Io ero sicuro che fosse lui, regà Sì C'è anche lui alle armi Non lo so Non ho idea, regà Però ci siamo portati a casa Tre kill, regà Tre kill meravigliosi Ok, regà Secondo round BMX Allora Belli carichi Dai, sui Ballo veloce Ballo rapido Ok Che è questo accanto a me? GG Regà Non so se facciamo Aiaiaiaia Aiaia, regà Che inizio barocco Ci voglio credere Un inizio perfetto Tutto bene Giudanna Giofede Tutti i Gio Saluto tutti i Gio del mondo, regà GG Dai, regà Eravamo partiti benissimo Ci avevamo schivato Tutti Allora Da quello che ho capito Bisogna aspettare Un secondino Vediamo un Pasqui Cowboy Cosa ci combina, regà Ok Tenta di risalire su Non ci riesce Vai Nuovo tentativo Pasqui Non ci riesce Un altro tentativo Pasqui Nessuno l'ha visto Comunque Bravo Pasqui La bombetta Arriva le armi Pasqui Ve lo dico Salta ora Mamma mia Sì Sì, sì, sì E le armi, regà Ah, serve la pistoletta C'è la BMX qua Ma sì, conviene la BMX Allora Regà Pasqui Il salvatore dell'LTS Del round Che robetta ci sta Pressorina Un po' di tutto c'è Dai, io pure voglio le armi Però Perché non merito le armi Che è arrivato qualcuno Che ha visto Sì Aiei, Pasqui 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 No No Pasqui No No, regà Non ci voglio credere Se si riarza Che è fatta Ah Uh No Ce l'avevo quasi fatta Rialzarsi Ok Terzo round Che poi devo capire una cosa Come ho fatto ad entrare Con tutta la macchina Non c'è la rete Ora ci proviamo Alla massima velocità Regà La basta miniature Basta, basta, basta Scusatemi Scusatemi Chi è il suino Che vuole cittare E non mi carica la minimappa Regà Non mi carica niente Ok Zitti Ah Rimani là sopra Sui Ma non so se ci vuole la pistoletta Regà Era così ripido Possibile che era così ripido Regà Aspettate Regà Non mi buttate giù a me Voglio solo controllare Basta, basta, basta Cittare Basta cittare Basta cittare Fatemi passare Ma come Do cittate ora Fammi sali Shadow Shadow Fammi salire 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 Vieni qua Perché se ne vanno Possibile che non mi vedano Regà Non abbiamo mix Non abbiamo mix Di Xeniel No, non si può salire Alla Scusatemi Sto abbiamo mix Di Xeniel Cortesemente Dove Dove sta Eccola Eccola Ah Sono chiuse Sono chiuse Regà Aspetta Aspetta Casino E' casino Regà Sali Anthony Che pericoloso Stare qui Eppure i nostri compagni De squadra Ci trollano Ok Allora Dai Come sono arrivate Le armi Ma come sarebbe Chi ho schiacciato Non lo so Un Gabrimoz Dove si trova No no Dario Dammela a me Gabrimoz La mia Questa kill Almeno questa Almeno questa Piccola kill Di nome No me l'hanno fregata Regà C'è un oppressore In giro Regà Una Bellissimissimi Fat Pluto Potere non si fa Mi dispiace no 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 come hanno fatto a salire lì con tutta la macchina magari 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 raga non lo so secondo me quello che è successo poco fa erano in due e là sopra una zentorna ha fatto da autorampa all'altra zentorna e quella è riuscita a salire su se no non si spiega raga che sta facendo si è nascosto sa che non t'hanno visto giotanna l'hanno vista e come raga ok che bella capriolita ok raga nu round anzi ho riavviato l'lts perché abbiamo perso allora adesso usiamo la tecnica che abbiamo detto poco fa li facciamo passare avanti tranquilli noi aspettiamo un attimo possiamo andare eh no la pistoletta l'avevi già presa Anthony ma chi è che è cascato che sta andando a so povero suino Dario che sta a combinar zitti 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 ok buona la tecnica very good raga very good raga chi l'aveva visto ok ci siamo ci siamo cosa ok saltate qua saltiamo sì ci mettiamo qua sopra risaltiamo bello veloce black tiger è cascato zitti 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 ci voglio credi di nuovo raga non l'avevo vista quella parte io non l'avevo vista vi giuro che bisogna saltare per questo sanava tranquillo per chi non si vedono ste cosmo e baggo niente io ok secondo round riusciremo a combinare qualcosa di carino Almeno una cosa Non 308.000 cose Una cosa carina Deliziosa Aspettate che la liariamo tutti Ah io Volevo ararli Sarebbe bello pure Arrivare le armi Sarebbe grandioso Fatto il bludo Ok Tolgo solo la bicicletta Aspettate regà No Chi l'ha preso fatto il bludo Via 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 Non si cade più dalla bici Zitti Mi fai l'autorampo sui Ah Madorica quasi Rimettiamoci bene prima che arriva la gente Ma qui c'è qualcuno Ok Meno male che l'hanno buttato giù Non l'hanno buttato giù Regà stava a scherzare No no Buttate giù qui Sì Buttate giù Tutti quanti Regà Non vuole barri Non devi passare No No regà Che casino Io butto giù pure Baccaro Eh Non si può fare niente Regà Niente di niente Di niente Pure Shadow Via Allora Allora Hanno già preso Hanno già preso le cose Regà Finita Completamente Finita Ok Ok Dopo questa kill Direi che Se vi è piaciuto Questa LTS Lasciate un bel mi piace Iscrivetevi al canale E noi ci becchiamo Al prossimo video Bello E noi ci becchiamo